whiua ki te ao, whiua ki te rangi, e whiua ki ngā iwi katoa. Kia ora ai tō tātou reo. Honore nui i te tuatahi. Tēnā kuia a Ngoi Pewhairangi, tēnō tua wahine ki ao. Wana waiata, wana whakahaunga ki tōna iwi Māori, kuia taku tēnō tua wahine. I grew up in a community where, well, te reo wasn't very strong. You know, our grandparents were sent away for mahi and our generation were sent away for mātauranga. Nō reira, kare tino kaha te reo ki rohe o te Whānau-ā-Apanui. Nō reira, koena tētahi o waku tino kaupapa. When I went into the whare of Disney, I wanted to turn over every stone that was in that whare. Had some milestones along the way. Moana Reo Māori 1, Lion King, Frozen, and then we move on to Koko Reo Māori. A lot of history points along the way, and so we're here to prove that it can be done. Moku, me whaka-Māori i ngā kokona katoa o te whare. Me puta tō tātou reo ki ngā pito katoa o te motu o te ao. Kia kite ai ngā mokopuna, ngā tamariki, ngā whakareinga kareno kia puta, i ngā āheitanga maha o tō tātou reo. If we lose our reo now, then it's definitely our fault because we've had so many great people paving pathways for us and it's up to us now. Nō reira, kia kaha tātou te tiaki, te mana ki tō tātou reo. The bar's being set. Kia konei te bar, either reach it or beat it.